Ina tua sungah tuni ina hih munah ka din khak manin ah nakpi takin ah lungdamna ka ko a, hong seh siamahte le a kong a khempeuh tungah lungdamna ko ing. Tuni tak a kong gen nop thu pen sau khol lo hong gen lel ning ina, tuni ina i zaksa thu khempeuh zong manpha mahmah ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Tua worship makaite pahtawina khut beng ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate na nosiat inla, lawm aw, ka muh ngei khempeuh lakah nang hoih pente na ci aw. Halleluiah. Cinggial a khatvei ka kinosiatsak leh hong nui ngeingai, bang ci a nui ngeingai ka cih leh, hoih sa pen tuan kei nge ci suan lai. Kinuihsan ngeingai a mahmah teng. Tuni ina i Lai Siangtho ding ina, Piancil a lian 3na sungah, neu 8na, nitak ciangin ah huan sungah Topa Pasian a paina ging amaute in za uh a, Topa Pasian muhna panin mipa le a zi huan sung singte lakah bu uh hi. Ahi hangin Topa Pasian in mipa samin ama kiangah i thulu dingin ah, koi ah om na hiam, a ci hi. Simkhiat kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Tuni tak ina i thulu ding gen nop ina, koi ah om na hiam cih tua tawh kisai ina tawmcilik khat ento ding hi hang. Khatvei ciang mihingte ina i nuntakna sungah thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh a om ciang, i Khristian nuntakna sung bangah tu ina en le hang, hih Lai Siangtho pen Piancil Lai Siangtho cih ciang tawh i tel khat hi napi ina, hih Lai Siangtho ina bang hong gen nuam taktak hiam cih leh, mawhna kipatna i a zungpi taktak pen hih lai mun ding ina thu um mite ina i kep ahi hi. Piancil khatna sim le hang Pasian in, Piancil nihna sim le hang Topa Pasian in ci dan ina ama i paidan khat hong pai toto hi. Tua ahih manin ah a Lai Siangtho a gelhzia le a paizia khat i et ciangin ah, mawhna kipatna pen singgah nekna panin ah tuni-in ah nang le kei a umte hi hang a, tuni-in tua mawhna tawh ei kipeng maw ci leng, tua mawhna dan panin ah a suakta khin. Ahih kei leh tua mawhna dan panin ah eite a siangtho khin. Koi ah siang hiam cih leh Calvary singlamteh tawh Jesu in hong sepsak khin hi. Halleluiah. Ahi zong tua Lai Siangtho in ah tua lai mun hong kawk ma lianin ah a buaihuai mahmah pen ngawhna hi. Hih sungah en le hang, Pasian in ah huan sungah hong pai in ah kua na hopih hiam cih leh Adam na hopih hi. Adam, Adam aw, koi ah om na hiam ci-in ah a na sap takteh, hih sungah hih i ngaihsun le hang, neu lai in ah naupangte bukteh khong kineihpih leng, kei ciang na bu ning aw pa, kei ciang na om ning aw ci-in ah bu khuankhuan uh in ah a omna pen i theih gige hang, hong zong ta aw a cih ciang, ya om na hia, koi ah om na hia ci-a mu lo i kineih dan a. Pasian in ah, Adam nang koi ah om na, Adam nang bang sem na, nang bang na hih na ci-in a dot takteh, Adam in ah hih lai munah Pasian mai-a zuat ding sangin ah amah pen buk ding, ahih kei leh kisel ding cih dan khat. Hih pen mihing sunga a hong lut, Sia Thang San a gen rak, dawimangpa'n kunza kha hi a cih dan a mate. Na khempeuh dawimangpa i ngawh ahi ve. Dawimangpa i ngawh pen tuni-in ah ute naute, ei mahmah kingaihsun le hang, dawimangpa hong hihsak het loh, ahih kei leh a sep ngei het loh honpi khat kisem thei mawk ahi ve. Dawimangpa'n khainiam muam hia a cih dan a maw. Tua ahih manin ah hih sungah Adam pen bu hi ci-in ah Lai Siangtho in hong telsak hi. Ahi hang Pasian in zong in ah koi ah om na hiam cih a sap takteh, aman ah bang pau lo bang zong hiam cih leh numei in cih hong pai hi. Tua tak ciangin ah numei a dot takteh, nang hih kua'n hong pia hiam a cih leh, Adam in, Eva in ah, Eve in ah, gulpi in, ahih kei leh Satan in hong pia hi ci-in ah, hih ci dan a i neu lai-a temsawnpa tangthu dan a a na pai suksuk khat i nuntakna sungah om gige den hi ci-in ah tua zong hih i thugenna sungah gen nuam hi hang. Bang hanga hih banga mihingte in ah hong bawl Pasian it ding, zahta ding, mate. Tuni nga siate khat i gen khat hoih ka sak mahmah. Topa Jesu in Thuciam Thak Lai Siangtho sim ngei lo hi ci a. Ngaihsun leng, oh, Jesu in Thuciam Thak sim lo maw leh cih deng. Ama hun a kigelh nai lo hi cia, Thuciam Lui bek mah na sim ahih ciang, hih mun zong Jesu in mu ding hi. Adam koi ah om na hiam? Ahih kei leh Thang Boih koi ah om na hiam? Ahih kei leh tuni nang koi ah om na hiam cih a dot laitakin ah Jesu in a sim takteh, Jesu nang koi ah om ci-in ah a simkhiat lian. Tu-in ah amau Jew te in ah Torah pen, Torah pen Piancil Paikhiatna Siampu Laibu Gamlak Vakna thuhilhkikna pen lot ngah mawk uh ahih ciangin a neu uh a kipan a a theih, gentehna bang, Timote laikhak sung bang a sim lehang, Timote aw, na neu tunga kipan ci ahi ve. Baby hi lo in ah infant ci-in ah naungek kum 3 ma na lot ngahsa Lai Siangtho a cih ciangin hih teng mah hong na gen ahih takteh, koi ah om na hiam ci-in Jesu a kidot laitakin zong Jesu in a omna mun pen aman zong thei ding a, tuni-in eite in zong i Khristian nuntakna sungah Jesu hong tatkhiatna sungah i omna mun khat pen tuni-in a kithei ding hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Ngawhna i cih limlim pen bel tua in hong hih manin, tua ka tua cih manin, a tua cih manin ci-in ah kingawh vive hi in ah, kei bang khat veivei ciang kisuang e. Kisuang in ah bang kisuang ka hiam cih leh, hih tengah tunungah Bible study kong piak ka kisuan geugeu khat correction hong bawl ning in ah ka khialhna hong maisak un la. Genography ka cih pen hi kei in ah, genogram hi zaw in ah, tua leh ka gen phang, khialh phangphang den pen bang hiam cih leh, generation ka cih ding pen generational ci den kei e. Ka gen nop taktak pen generational a ci nuam ka hi ve. Ci dan khawng zong ei pen i hihna taktak thei pha lo pian e. Kei bang hi leh tua dan hih khat hih khial pahpah e maw. Thu khawng zong gen khial thei, zong pau khial thei. Kisuang thei e. Aw, kei ka bang ci kai ta maw ci a kisuan theihna khawng nei e. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah Pasian in tuni-in ah koi ah om na hiam? Halleluiah. Eite hong dom nuam hi. Halleluiah. Hong dom nuam hi. I omna mun hong thei peuhpeuh leh Pasian in tuni-in ah geel khat nei hi. Halleluiah. Tuni-in ah ban a pai ni maw. Hih sungah concept tawh kisai en lehang, mi pawlkhat ten ah Pasian i muh takteh, ahih kei leh midang khat peuhpeuh, a gentehna bang leader bang hi lian leh, i leader te i muh ciang, ahih kei leh midang khat bang i muh ciang, hih bel a gen nopna Pasian i muh dan a gen nuam hi. Pawlkhat ten ah, ei, Pasian i cih pen dictator hi. Pasian i cih pen bel, the great big nice guy. Pasian pen a nuam lua hi. Tua ciang a thumna bang hi leh, Pasian pen thukhenpa hi. Hong khen pahpah, i gamtat bangbang. Tua ciang lima tung mah hi leh, the great protector ci-in ah, Pasian pen eite hong khempa hi. Ya, Pasian, the weak one, ahih kei leh Pasian pen bully, hong simmawh bawlpa. Pasian eite pen hong nawlkhin hi. Pasian eite hong simmawh hi cih bangin ah, nuntakna khat vei ciang i concept ah kisuang theihna om thei hi. A zon tena i gen mah bangin koi ah om i hiam? Khat veivei ciang Pasian pen, aw, Topa nuam lua si, Topa nang sung nuam lua si, Topa nang tawh kikholh nuam lua si, aw, nangma sungah lungnopna kim lua si i cih laitakin, e, Pasian pen thu hong khen hi ve aw, e, Pasian pen tua dan hi ve aw ci-in ah, khat veivei ciang ah Pasian i muh dan i zuisah pen bel om thei hi ci-in ah tua zong gen nuam hi hang. Tua ban hong pai thak ko leh, hih teng bangah hi leh, mihing lam pana kimuhna leuleu ciangin ah, dena i muh pen Pasian muhna, ei lam pan i kimuhna leuleu ciangin ah, hih tengah the prodigal son ci-in ah, tapa taimangpa, a pa neihsa a lamangpa le a upa ci-in ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah gentehna hong na gen thu khat hi. Hih sungah en leng, a tapa taimang i cih, ei pau in ah tapa taimang i cih pa in ah bang na gen hiam cih leh, Pa aw, kei ngah ding zah hong pia in, ci-in ah mihing i huaihamna, self, ei lam pana i deihna mete, a ngah ding zah ngah dingin a ut banga nungta ding, ahih kei leh a lamet banga, a ut bang, a lawp banga nungta ding cihna hi in ah. Ahi zongin ah hih a upa leuleu ciangin ah, ken khat vei nangawn zong, tu khat nangawn tawh pawi bawl ngei lo, ci-in ah amah le amah bangci-in ah kimu hiam cih leh, a pa sila banga kimu cih bang ahi zong. Gentehna bang hih teng nih bang en lehang, a pa i neihsa a ngah laitak uh a pen, a naupa pen, ka pa hau ahih man kei pen boss hi se hi ve. Idea ahi ve, amah pen boss hi ta hi ve. A pa i share, a company sungah, ahih kei leh pa van sungah a ngah khep a man ngah ahih tak ciangin, ei, ka pa neihsa ama tan ding zah ngah ahih ciangin, mi nei, mi hau, mi lian kisa. A upa leuleu ciang a pa tawh omkhawm napi in ngah kisa lo cih bangin ah na om hi. A ban ah hong paisak lai leh, hih teng bangah Pasian in a Timote, hih Paul in a Timote lai a khak takteh, dena i gen Timote i gen mah bangin, Timote pen amah dena a neu lai kum 3 a phak ma hun in ah Lai Siangtho a kici Thuciam Lui, Lai Siangtho pen limtakah a na sim khin, amau hun a Thuciam Thak Lai Siangtho om nai lo ciang maw, Timote hun lai zong, Paulte hun lai zong, amau hong gelh ciang a na sim kha pan hi takteh. Hih sungah hi leh khatna bangah, Timote bang leh vangliatna na sungah om hi, agape itna na sungah om hi, pumpi lungsim, kha mit khut khe ki-ukzawhna, hehpihna na sungah om hi ci-in ah, deihtakin ah Timote tungah Paul in tha na pia hi. Tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. I sungah vangliatna om hi. Sihna i cih, sihna nam thum bangin a gen hi leng khatna ah, Efesa lian 2 a neu 1-na, eite pen nidangin a mawhmawh ngeite hi a, tena i gen, Piancil sunga mawhna in ah eite hong huzap takteh, eite pen a mawh ngeingeite, a zuau khem ngeite, mi a ngawh ziauziau theite mete, i muhna tunga thu a khen ziauziau theite ahih manin ah, hih tengah mawhna i cih pen bel pianthak nadinga a pian ma a tua pen mawhna hi ci-in ah, i pianthak ma a mawh ngeite hi hang ci-in ah Lai Siangtho in hong telsak hi. A nihna bang gen ding hi leng Galatia lian 2 a neu 19 le 20-na, Jesu tawh sihkhopna hi in Paul in hih hong gen takteh, tu-in ah Paul pen khen dena gen ding hi leng, amah pen Jesu tawh nungzui a a kikhawlte hi lo hi. Paul tak ciangin ah Jesu a hun lai-in ah khangkhawm khat hi mah hi. Jesu-te tawh amau hun khat sungah a na khangkhawm khat ahih hang, Jesu tawh na phutuih dutuih a, tuni-ah eite dan ah a kimu ngei lo khat ahi ve. Jesu thu za a hiang kimu thei, kimu ngei lo. A hiang Thuciam Thak Lai Siangtho i a mungpi ci leng kinak khelh lo ding. Bang hiam cih leh aman pen Thuciam Thak sungah bu 13 Filemon ciang hong gelh ahih manin ah, tua pen ama Rom pan hong gelh to, sim to le hang, bu 13 bang hong gelh in. A hiang aman pen hih bangah hong gelh takteh, Galati khawng gelh takteh, nungzuite bangin hong gelh leh, ka khut uh tawh ka lawn uh, ahih kei leh ka mit uh tawh ka muh uh, amah tawh lumkhawm, amah tawh giakkhawm in ah ka sepkhopte uh tuni-in ah a gen ka hi uh hi, ci-in ah teci man ka hi uh ci hong gen ahi ve. Tua ciang gentehna bang Luka bang en leuleu leng, Luka pen nungzui hi lo ahih manin ah, aman hong gelh takteh mite genna tungtawn pan ah a hoih ding hong gelh hi in, Luka in ah gentehna, ama Lai Siangtho sung bangah, tate in ah ngasa hong nget leh gul pia lo ding cih khawng zong. Tua bang, Matthai le Marka bang hong gelh takteh, aman ah, amau ah hih sungah Pasian in pen na hoih hong pia nuam lua hi cih bang gen ahi ve. A hiang Luka in hong gen takteh, ken kong cih kik in ah, ci sese ve. Ken kong cih kik in ah, amah kihel lo a sungah. Amah pen tua hun a a en ahih kei leh amah mun khat a siavuan sem a a na om hi leh kilawm tuak ahi ve. Tua hi ciangah, ken kong cih kik in ah cin, hong gelh kik leuleu tak ciang a tawpna lamah, ngen le uh cin Kha Siangtho hong kipia zaw kan ding hi ci. Halleluiah. Tua manin, Luka in hong gelh takteh bang ni hong telsak hiam cih leh, Matthai-te, Marka-te i a gelh pen thupi lo hi kei, nak thupi lua hi. Hihte i gelhte zong nakpi tak thupi khit mah bang, tuni-in kei a miatmian tetti ahi lo, keimah nangawn in kong gelhkhiat takteh, tu-in ah hih sungah Galati bang gen le hang, Jesu tawh sikhawm ing ci ahi ve. Halleluiah. Jesu singlamteh tungah a sih hun laitak lianin, tua lai munah Thangboih zong si hi. Amen. Tuni-in nang zong si hi teh ci-in ah Paul in ah hih tengah hong telsak hi. Halleluiah. Thumna bangah gen le hang, sihna nam thumna, ci le sa sihsakna. Ci le sa sihsakna hi in ah, Kolose sungah i bel cian pian in ah, Kolose sungah ci le sa sihsakna, nu le pa vai ahi zongin, thangtatna mate, tua teng khempeuh tuni-in ah Jesu in ah singlamteh tungah a vekin ah hong puaksak hi ni ci hong gen ahi ve. Halleluiah. Amen. Tuni-in i omna mun pen khatna ah mawhna sung om nawn lo in ah piangthak khin ta hi hang. Level nihna bangah en leng Jesu tawh sikhawm khin i hih manin tuni-in ah a piangthak khinte hi hang. Thumna bang en leng ci le sa sisak in ah, ci le sa lunggulhnate sisak khin i hih manin tuni-in ah nang le kei pen Pasian mai-ah paubanna a nei lo mi siangtho i suak khin ta hi. Halleluiah. Topa'n mimal kim hopih ta hen. A nek sung paisak lai uh leh, hih sungah dum model en dih ni. Dum cih tak ciangin ah hih ni, na kipaihna dum ci ni. Khatna bangah lampi ah ka pai hi. Tua dum sungah ka kia hi. Mi khat lampi ah pai, dum sungah kia. A khiat tak ciang, hei, hih dum kua tawh? Lambawlte gina kei lo ci, na dum to liakluak mate. Pau thei hi. A nihna, tua lampi mah ka pai kik leuleu hi. Dum sungah ka kia kik hi. Kei mawhna ahi zaw hiam, ahih kei leh lampi bawlte mawhna hiam? Nih vei a paina a kia leuleu. A thumna, tua lampi mah ka pai kik a, tua dum ka pelh hi. Ahi ve. Kua mawhna, kuamah mawh nawn lo, ngawh ding zong om nawn lo. Kikhel thei ta hi hang. Halleluiah. Tunin i nuntakna sungah puk zelzel. Tena, Efesa lian 2na sungah eite pen a puk zelzel, a nungtolh zelzel, a thanem thei zelte hi hang. Ahi zongin ah tunin ah tuate paisan a, tuate pel a, tuni i nuntakna sungah kuamah ngawh kul lo a, a kikhel thei, mihing limlim i siang gen lian leng kikhel thei nam hi ve. Halleluiah. Kikhel thei nam hi hang. Pianthakna kikhelna pen Jesu in singlamteh tungah eite hong tankhia in ah, mawhlawh tawi in ah, i hoih lohna khempeuh ama hoihna tawh, ama sianthona tawh, tu-in ah Jew te in ah biakpiakna hong piak ding takteh, biakna lui in ah a dang zang loin a siangtho tuutal hong zang ahi ve. Kawlte in ah a khamale ci-in ah, a khamale cih tak ciangah nu le pa kizopna a nei nai lo tuuno siangtho, tua lai munah Jesu in hong sepsak hi. Halleluiah. Tua lungdamna thu Topa Jesu pahtawi khut beng ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Tuni in ah hih teng pen introduction ah kong gen nop hi. Khat veivei ciang i omna mel zong kithei lo thei. Leitung haksatna, lungkhamna, lungzinnate, ahih kei leh i Khristian nuntakna mahmah, tu-in ah kei bang pen khat veivei kikhawm lo thei kai ve. Sunday nitak bang kikhawm kei leng a kikhawmte den ciang tuak ziau ve. Kikhawm leng tu-in a tuak dih hia ci zel e maw. Tua lawmte nga sa siahte a cih dan a, i lungsim a om napi in tung man lo cih khawng zong, vai tawntung om zel cih dan a zong ka cinopna ciangin ah, hih banga i om laitakin ah khat veivei ciangin ah i Khristian nuntakna pen tha kinem thei, tha kikeh thei. Ahi zongin lamdang ka sak mahmah leh leitung Lai Siangtho sunga na lamdang a nak pian penpen ci-a a kilim gen phadiakte pen bang hi pen ding hiam ci-in ah i ngaihsut ciangin ah Pentecost khanlawhna zong hi thei ding hi. Ahi zongin ah a dang tuamtuam nungzuipite i na lamdang sepnate zong hi thei kha ding hi. Ahi zong a taktaka a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh sihna pana thawhkikna hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Sihna pana thawhkikna thu om lo hi leh ute naute, tunin na lamdang tampi a pian hang nang le kei i upna pen bangmah vangliatna om lo hi. Amen. Na lamdang cihte pen a piang ngei zong om thei in ah, a piang tawm zong om thei hi. Tu-in ah tua na lamdang tawh kisai-a sihna pana thawhkikna sungah Piancil Lai Siangtho pan hih ci-in khilto lehang, Piancil Lai Siangtho sungah Abraham in ah Isaac pen a sisa ngah kik hi cih ciang kimu hi. Ahi zong tua pen sihna pana a thokik cih Lai Siangtho in phup lo hi. Ahi zong sihna pana a thokik taktak masa pen kua pan kimu hiam cih leh, Kumpite Masa a lian 17na sungah Zarephath khua-a meigongnu thu, tua sung sim lehang, tua Lai Siangtho sungah meigongnu thu pen hong tun ma-in kua tungah thu hong tung hiam cih leh, kamsang Elijah tungah hong tung hi. Elijah cih a khiatna in ah bang hiam cih leh, "The Lord is God." Topa pen Pasian hi, cih tawh hong pai ve. Amen. Tua manin gupkhiatna, thawhkikna himhim pen kua kiang pan hong pai hiam cih leh, Pasian kiang pan hong pai ahi ve leh. Halleluiah. Tua ciangah hih sungah Kumpite Masa 17na sungah en lehang, kamsang Elijah kiangah, "Pai o, tu-in ah Khaldia lui-ah va om o. Khuakeu ta ahih manin ah nangmah an hong puak dingin ah va-ak sawl ning ei," a cih leh va-ak pai-in, va-ak in amah an pia pah hi ve. Tua ciangin ah hih lai munah luitui kangta in, "Pai leuleu o, Zarephath ah meigongnu kiang va pai o," ci-a sawl teh, va pai-in meigongnu kiang va tung hi. Tun hih meigongnu thu i gen ciangin ah piakkhiatna lam i genna focus leng bel nei lo, a bei khit nangawn cianga a piakhia. A Lai Siangtho bangah limtak en lehang, hih ne khin le ung ka nuta un si nung ci ve. A kam ngiat tawh si nung ci e ve. Ute naute, sih nop khong zong gengen dih hi tuak lo hi. Amen. I nuntakna haksa ta leng, nuamsa ta leng, gupkhiatna le thawhkikna pen Pasian kiang, ahih kei leh Jesu kiang pan i ngah hi cin lungdam koh ding hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua hi ciah si nung hong cih lian takteh, Zarephath a meigongnu kiangah Elijah in ah hong pia in, mo-em le tui a cih tektek teh a piak leh thupha luang ahi ve. Halleluiah. Tua pen na lamdang khat mah hi. Ahi zong tua thupha luang pen thupi mahmah napi in ah a nuai-ah en suksuak lehang, tua sung mah a sawt lo khat ciangin a tapa hong si ahi ve. A sih takteh, ei, nang bang thusia bawl ding hong pai dihdih. Tunin mah ute naute, i nuntakna na lamdang khat, na tuah ngei loh khat, ahih kei leh i nuntakna i thuak lah mahmah thu khat hong tun leh maw, lungdam ko in. Halleluiah. Amen. Pasian khut man na sem nuam ta hi ve leh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hih sungah Zarephath a nupi nun pen thupha luang ngah hi ve. Sathau kang ngei lo, thupha ngah den. Ute naute, thupha sungah lungdamna om hi. Thupha sungah tampi tak om hi. Ahi hang tua thupha nungah hong pai laite pen i san theih ding zong kisam ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah hih sungah bang na gen hiam cih leh, nang ka innkuan thusia hong bawl ding hong pai dihdih na hiam, bang mawhna nei ka hiam, hong pholak sin, ci a dih takteh, aman ah tua lai munah Pasian vangliatna na kilangsakin, tua lai munah Zarephath khua nupinu tapa a thokik pen Lai Siangtho sungah misi thokik a khatveina hi ve. Amen. Tua ciah i Pasian pen supernatural. Halleluiah. Tabau ah lun ai ta ve. Halleluiah. Pasian, the Lord is God. Pasian pen leitung pian ngei kantana na khempeuh a sem. Tunin i muh ciangciang tawh thu gel ding hi leng, ute naute, kum khatah i huan ngui i theihsa hi ven. Tuat leng i zatna tamzaw den. Tuni ciang lungdam ko ah eu eu sa i lamlam ven bang i muh loh a um hi ve. Amen. Mu nai lo um, i umna tawh la i kam bang ki-ip zo lo. Neih nai loh pi khong gengen thei hi ve. Ai tua bang kha kam sung khatah kilai hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang i sungah, 17na sungah tua in ah hong gen nuam ing. Tua ciang i nuntakna sungah Pasian deihtakah i et cinten theih ding, tua khatna. A nihna leuleu ciangin ah cina tho a kikalah a om phial zongin Kumpite nihna a lian 4na sungah Sunem khua a numeinu thu, tua sungah zong tapa sihna mah na om hi. Hih numeinu a ta hong sih takteh a kampau hoih ka sak mah den a kampau kong gen. Hih ka nek khit uh ciang ko nu ta si nung a cih khit takteh a ta sin bang mawhna nei ka ci ai ve maw? Concept den ai ken. Mate, bang khial ka, bang hih khial ka ci dan e. Naupangte khong hi leh kuang sawp lo kua ci leh kei hi lo, kei hi lo ci dan a maw? Ai na, mawh nuam lo. Adam in zong kei mawh lo, kua mawh ci, ka zi ci piat puat e. Sorry cih theih ding pen kisinhuai mahmah hi ve. Tua ciangah hih sungah hong pai takteh Elisha in hong mu ta. Ei, Gehazi va pai. Lawmpa, lawmnu hong tai kei lo maw sakol tawh. Bang biatana nei ding va dawn sin. A ci dawn in. Bang ci thu hoih a, a ci leh. Na khempeuh hoih. Halleluiah. Na khempeuh hoih. Ci ci mete. Ko a Grace Kim masa leh. A aw nidang a hai teng om lo lai. Na khempeuh i cing ci a maw. I cing ci thei lo ca hai teng om lo ca i cing ci a. Tua dan a. Hih sungah bang ci hiam a ci leh. Hoih ci mawk. I kampau thupit dan, halleluiah. Hoih hi cih ci lel ding hi ve le. Zingciang pate ni hong tung nei ciang na pate uh pen bel hoih hi na ci leu cin lo de mate. Tua hi na. Hih sungah gen lai bel leng pate ngaih bel na mahmah hi maw. Dampih lai bel kiphawk lo ve. Sih khit uh ciang kisik tam peuh mah. Tua ciang pate ngaih bel kisin ngeungeu de maw. Tua ciangah hih sungah na khempeuh hoih ci mawk. Tua leh naupang a dam hia a cih leh bangmah ci kei. Nang meh bang ci ni a, bangmah ci lo. Na pasal e, bangmah ci lo. Tuni ute naute, Pasian kha gam sungah i nuntakna ah i kha ngian ding khat hong hilh ahi ve sungah. Halleluiah. Bang hong hilh ahi a? Hoih hi. Pasian i khut mah hoih hi. Pasian khut mah kicing hi. Pasian sep theih lam na kicing hi cia. Lungdam kohna sungah na lut takteh, Pasian mai na tun takteh, na haksatna khempeuh pen khitui tawh bung ding na hi ve. Halleluiah. Amen. Hih nun zong tua lai munah hong hilh pen bang. A khitui pen zeh pa e tua Elisha. Elisha dena, dena a khiatna bang hi leuleu ia. The Lord is salvation. Pasian pen gupkhiatna hi. Halleluiah. Tua ciah gupkhiatna hong piapa mai-ah a khitui teng sung, nong pai kei leh, nong huh kei leh tapa si hi, ci gen ta hi. Tua manin hih tapa zong tua lai munah hong thokik hi. Tuninah Johan a lian 11 a neu 25 ah Topa Jesu in, keimah in a sisa mite thosak hingsak theipa ka hi. Halleluiah. Amen. Tua le Jesu kammal pen tua lai mun hong tut ma-inah bang hong piang hiam cihleh, 11na sungah Mary le Martha i cih pen Jesu tawh a kinak zop mahmah mite hi. Lazarus i cih zong Jesu a it mahmah pa hi. Tua cianginah Mary i cihinah Jesu thu ngai, Jesu khephungah limtakin tu hi cinah. A Lai Siangtho ah en leng, Simon inah sathau namtui tawh Jesu a lu paninah a buaksuk nu hi cinah zong a genna om hi. Ahi zong i scholar tampi takten bang cinah gen tam thei khanginah tuate kan khangin. Ahi zong i gen noppi taktan hih lai munah hih Mary pen Jesu tawh bangzah takin kinai hiam? Ahih kei leh bangzah takin kizin ni hiam cih pen Lai Siangtho in eite hong telsak hi. Martha i leuleu cianah Jesu a dingin bangzah in sem hiam cinah kitel hi. Bang hang hiam cihleh, Topa aw, ka nau hong huhsak ve ci ahi ve. Bang ding hiam cihleh Jesu nasepna sungah. Ahi zong hihte en lehang Topa Jesu in hihte kana leitungah a khual ding om diam? A gentehna bang amau kana a kilawm zaw kua om ding? Mite leitung mit tawh ngaihsut leh Martha in Jesu a ding an huansak a, Mary in Jesu thu ngai a, Lazarus pen Jesu tawh kinak ngaih lua kisa, Jesu cih bangbanga Lazarus gamta hi cinah kimukhia hi. Tua hileh amanah bang dinga Jesu inah Lazarus cina, ei Topa na lawmpa cina a cihteh bang dinga pai pah lo hiam cih khawng. Hih ngaihsutna gentehna tua i khangnote in i buai mahmah mate. Eden huan sunga singgah pen Pasian nek ding ciah, hei Adam ne keuh ciah kham lo, bang hang ci dan e. Bang din Pasian inah a lawmpa cina pai lo? Thupi sim lo maw? Kin lo maw? Ahih kei leh amau kiteh lo maw? Ahih kei leh amau kikalah kisiatna nei maw? Om tuan lo. Jesu pai lo hi cinah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua zawh ni nih khit ciang Jesu pai hi cinah hong gen takteh Jesu in tua lai munah Pasian vangliatna, halleluiah, gumpa ahih kei leh amah pen thawhkikna a sem i biak Pasian, halleluiah. Dena i gen mah bangin pian ngei kantana nasem, tabauah lun, ahih kei leh supernatural na khempeuh a kantana a sem thei Pasian ahihna tuninah hih tengah hong lahnop manin Topa Jesu pen thakhatin pai lo hi cinah muhna pawlkhatin kigen kha ding hi. Zong hi thei hi. Ahi zongin hih sungah i gen nop citciatin Topa Jesu lam paninah en kei ni. Mary le Martha lam paninah concept tawh kisai en ding hi lehang, Topa, nang om lecin cih khat pen kammal zang uh ahi ve. Om lecin cih cianginah muang, ahih kei leh om lecin cih ciang hih dan piang lo ding, nang hih lecin hih dan hi lo ding Topa ci-a. Gentehna bang a nungsangah hoihtaka lai a kigelh hileh a gelh ding uh pen bang hiam cihleh, nang om lecin hici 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 cinah numei hih ciang dena sia cincin numei vai gen ciang saupi hong gen ding ahi ve. Mai sagih bang zong gen kha ding ahi ve. Ahi hang nang om lecin a gen nopna bang ka sanggampa si lo ding hi. Halleluiah. Amen. Jesu om loh sunga a piang thu pen amau a dinginah bangci dia lungkhamna, dipkuatna, patauhna, lunglen khuangaihna. Ahih kei leh khat vei ciah ei lam paninah, aw, khat hih bang lel khawng sanginah hih ci zaw leh ci khat i ngaihsut laitak nangawninah zong tuni-inah hong telsak nop thu in Topa Jesu pen nang tawh kapkhawm hi. Amen. I kahna aw hong za hi. I lungkhamna aman za hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi khut beng khawm dih ni. Amen. Halleluiah. Jesu in tua a kiho khitteh mite in amah up lohna, ahih kei leh ama i nasep theihna, ama lamdang bawlnate a up loh takteh Jesu kap hi ci-inah Lai Siangtho in hong gen a. Kap cih tak cianginah mawk kah mawkmawk hih tuak lo hi. Topa Jesu i kahtam lawhna pen Matthai lian 27, 46 ah zong khatvei, "Ka Pasian, ka Pasian," ci-in ah na kap in ah, "Bang dingin kei hong taisan na hiam?" ci-in ah na kap hi. John 11:33na tua mah bangin ah Jesu kap hi ci-in ah, tua kahna pen khitui luang ciang hih tuak lo in ah, lawmte a cih dan le, Hebrew siapa mete, Sia Khup No cih dan le, embrimenmia ci-in ah, hih a kah pen kap cih tak mah a lungsim khempeuh tawh a kah hi ci-in ah hih tang gen hi. Ute naute, tuni-in Topa Jesu up loh khak ding pen lauhuai hi. Amen. Jesu kap hi. Jesu a kah pen Lazarus sih man a a kap hi lo in ah, a mite in Topa Jesu in keimah in misite thosakin hingsak thei hing, lunghimawh kei un, ken sem ding hing, ken bawl ding hing, lungkham kei un ci-a a gen a up loh uh teh nakpi takin ah kap in ah, ama i kahna in ah a khitui zong luangkhiasak, a neih khempeuh piakhia. Tunin khitui luanna cih maw, no na sin ngeu tam thei keng. Kei bang kha mangthang ding hong thu ka nget ciang ka khitui a luan vet loh hun om hi. Hong luan taktakna mun pen i sungtawnga na i sakna pen ahi ve. Gen ding a diakdiak bang kei bang tunah, aw, kha mangthangte, tuate, tuate ci-in ah i thunget ciang khitui luang khol lo. A hiang ka thuak mahmah pen bang hiam cih leh, nungak no depression nei khawng ka muh teh, nungak no anxiety nei khawng ka muh teh ka khitui luang ahi ve. Bang hang luang hiam cih leh, ken zong tanu nei ka hih ciang, ka tanute hi ci leh, ciah ka ngaihsut ciang ka khitui pen tam mawk ahi ve. Tuate thu ka ngetsak ciang, tuate counseling ka piak ciang, ka sung pen tam den e. Tua ciangah hih sungah i khitui hong paikhia ding cih a haksat dan, Pasian mai khawngah khitui luangluang khawngah i kahkah theih khawng, ute naute, i hamphat dan maw, i tapkhap dan khawng nakpi takah thupit dan pen, hih Topa Jesu kahna ka simkhak teh, aw, Jesu in ah ei a ding na sa taktak mah hi. I up loh khak ding lau taktak mah hi. Mete, ama na lamdang bawh, ama i leitabau ah luan a septe, tunin amah sihna tungah a zopa, a thokikpa ahihna a lahkhiat dingte i muh khak loh ding, i up khak loh ding a nak lau lua hi ci-in ah, tunin ah i concept tuamtuamte khempeuh, mete, self concept ahi zongin, God concept ahi zongin, i mawhna hong kimaisakna, i hoih lohna hong kihiahna, hong kisiansaknate ahi zongin, tunin tua khempeuh Jesu in pua a, Lazarus te innkuan i lungkham mahmah laitak, a kilamet mahmah laitak a pai loh hang, Jesu amaute i thuak bang thuakpih, amaute na sak bang na sa in ah kap in, Jesu in tunin, ute naute, nang kah laitakin na gei-ah kap hi. Amen. Amen. Na lungkham thei hi. Na lametna a om ding Topa'n hong deih hi. Tua ahih manin tuni takin ah i thugen nopna in ah, koi-ah om na hiam? Adam in hih lai-ah om ing a cih loh laitakin, Eva hi, gulpi hi a cih laitakin, tuni in, ute naute, hih lai-ah ei om hi hang. Thangboih koi-ah om na hiam cih leh, tu laitak pulpit tung ci thei ding hi. Ahih kei leh pawlkhatte social media tung ci thei ding hi. Pawlkhatte in ah, "Aw, kei tua lai mun ah om ing," ci thei ding hi. Tunin i om nading mun Topa hong kalh in, Jesu sung hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topa hong hopihnate i vekpi in lungngai khawm ding hang a, i omna mun taktak panin kikokhia ding hi hang a, Jesu pen tuni-in ah nang le kei hong kahpihpa hi a, Jesu pen nang le kei a dingin ah na lianpi hong sepsak nuam a, Lazarus thokiksak nuam a, tuni-in hong tunghak i sak thu pawlkhat, vai khat peuhpeuh piang thei nawn ding hiam ci-a i lamet nawn loh hun laitak, tuni-in nasep lamdang a sem nuam Pasian, nang le kei tungah na lamdang hong pian tak ciangin, nang le kei tungah nasep lamdang Topa in hong muhsak tak ciangin, i kim i kianga Pasian vangliatna mite tungah a kilat ding hi zaw ta hen la, ei minthanna hi kei hen la, Topa minthanna dingin ah tuni-in ah i lungsimte sungkhia ding hi hang. I tutna munah ding lo ding hi hang. Worship makaite hong pai un la. Topa, ka hai ka sak pawlkhat, ahih kei leh ka lungsim hong sunkha pawlkhat, hih teng, hih teng, hih teng ci-in ah Pasian tawh kizopna hun hong la un. Tuni takin ah Topa Pasian a na lamdang bawlna nang tungah hong musak nuam hi. Damlote, na damlohna mun tektek tuni takin Jesu na laina lianpi hong sepnopna mun hi ta hi. Nang a dingin tuzan in ah bang kisam na hiam? Tuzan in ah Jesu hong sepsak ding bang kisam na hiam? Jesu pen ama mipawlte a honkhia dingin hong pai hi. Jesu in ah tuni in ah nasep lamdang a sem ding hong pai hi. Tuni in Jesu min vanglian lo, Pasian sepna lo tawh i nuntakna sungah kikhuasuak zo lo hi. Tua ahih manin ah na nuntakna munah, na omna munah la zong sakpih kei unla, no teng in ah nang Pasian tawh kizopna hun khat na na laksak un.